मालेमसे खुंदारिबा मैतैचा युमनाम सागैगी अपोपगी चाकलोन कपगी थौरम नंबोल एसीगी मनुंग चनबा इशोक अवांगदा लैबा युमनाम अपोप खुबंगदा ngasi पांगथोक्री थौरमदुदा मणिपुरदा नतना मालेमगी अतोप लेबाक सिंगदा खुंदादुना लैख्रबा युमनामगी सागैचा सिंगना लाई खुरुमनबा लाकनखी अमदी लुगलेन चामिनखी थौरमदुदा मंगांग गुरुगी मफमदा मालेमसिदा खुंदारिबा मियामना इंगना चिकना लैबा फंगहनबिनबा नुंगा याइफा थौजालबिनबा लाइनिंग लाइशोल तौदुना खुरुमनखी युमनाम सागै चौखत थौगाल लुपकी प्रेसिडेंट युमनाम बुधमनिना फोंदोखिबदा ngasi yumnam sagaina amata oina punsinduna nungshi chanana punba sigumna malemasida leiba miyoiba jatina nungsibagi marina punsinduna ingthaba tapthaba hana shunaba leitaba malemama ohenbiyu manipura tholiba irang asisu athuba matamda loishinbiyu haina yumnam sagai apokpa mangang guruda thonijari haiki Leibaki wathok lanthokna maram goidana mahuksa yamna marang kaina tawba ngamjakidaba hawjiksu marang kaina jinglemna tawjare haijabagi wapam nasati tawbadabu ireibak asi amutang aikoi punsanaraga sagai sa punliba sumaina amato oina linggen manaraga koigi thoiba wathok lanthok punamaksi ingna tapna angtang shanti oina loisangraga manipur mahuksa du ingna tapna angtang panba adu ngasigi chalong kanbasida haunijari loinana manipur bu amadi irecha singbu ingna tapna leiba oirasno haidana ipai kuda ibando yen thoda kurum jari